Monsieur Mabenga Nene, Mabenga Nene, Kaki Mbala, Flori Mao. Tous ces gens dont nous avons cité le nom ont accompagné Papa Ngangu Kanga. Nous demandons tous de lever pour que nous sachions qui. Comme il est coutume en cette église, nous allons les saluer chaleureusement par le Saint-Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père,